Hostia. Y ahora dice, se consume muy rápido. Fogata San Nacho. Un rito donde los haya. ¿Qué tiene la coca? Coca con todo. No me falta de nada. ¡Tío, qué haces! ¡Qué tonto es, macho! ¡Puto gallego! Y es que está grabado, además. Hay que vivir la primera persona. Porque no es lo mismo. Que aquí se ve bien, que hay luz aquí. Aquí te vemos todo. ¡Venidos, venidos! ¡Putas! Y nosotros fuéramos un reloj, en vez de ir de segundo en segundo, iríamos de primero en primero. ¡Mira, Rubio, mira, Rubio! No se ve, tío. ¿Qué pasa con el Rubio? Solo se ve una silueta diabólica, macho. Pues eso. Es rubio, en la esencia. Lo que es.